Maray na pagkaaldaw sa Indogabo sa muya po nga mga paradangog. Biyernes ngunyan, Mayo 6, kan bulanan ni o kaya kan taon 2022. Weekend. Aldaw kan sa tuyang mahal na Senyor Santo Cristo. Pasalamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo. Diyan po sa Dapdap, sa Mission Church. Viva Senyor Santo Cristo. May misa man tabi alas 5 ang hapon. Live man yan sa DCGB News Online. Ang pagrespeto mo na naman sa lambang miyembro ka na familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon. Ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na po, naglalaom na yaong kamo dyan nag-aarantabay, mga taga-Ligaspi. Kumusta po kamo? Albay District, Sagkod sa Daraga, Siyudad Cantabaco, Budaligaw, pati na po sa man iba-ibang munisipios kan Albay. Diyan sa Premier Distrito, good morning sa nakaantabay sa WGB 106.9 DCGB po. Ang sa indong nadadangog gunyan, halidigdi sa Legazpi City, Philippines. Maray naga sa inyo dyan gabo sa mga taga-Tabaco, asin man lain-lain na lugar na pinag-abot man kang puwersa kan WGB 106.9 dyan sa Premier Distrito kan Albay. Sagkod kitang 10:30. Tingog kan banwaan. Katuwang si Pading Jomar Bien dyan sa Primer Distrito. Segundo Distrito si Compadreng Alar Mario. Katuwang si Ans Galero, si Luens Barcena, buda si Joshua Bino. Sa Manibela ang piloto mi si Henry de Boy Mata. Duman sa Tercer Distrito si Pading Jimmy na salita. Sa kuyang kapartnerman co-pilot sa broadcast mi sa radyo, sa AM band, sa traditional radio, mainstream radio. Yaon po, Compadreng Nal Baldo, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Morning sa Indo dyan, lalo na sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa IT Tabi, ang samuyang kasarabay sa samuyang broadcast worldwide sa internet, sindaman namin napalusot kan broadcast me in high definition, full stereo, worldwide netwide, online, DCGB News Online. Yaon dyan si Tricia, buda si Richard. Sa production center, yaon dyan si Angel Mustaza. Siyempre sa YouTube, yaon man dyan DCGB Legazpi City, buda sa DCGB app. And siyempre, dahil po mababara dyan sa newsroom, ang samuya pong malalauman, the ever reliable, sumada lokal, pag-abangkan mga istorya nasyonal, internasyonal, liga pong epekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal. Yaon po dyan, ang sadit sana pero tian, News Manager Mardela Daing Iba. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, soltero, garantisado, pero praktisado. Si Pio Fernandez. Good morning. Rainaga kay Sir Nong Embudo dyan sa Nong Meat Shop Tabi. Good morning. Buda dyan sa Dampa ni Nong, ha?
kumusta tabi kamo dyan kay Sir Nong dyan sa kuan sa Nong's Meetup buda sa dampa ni Nong. So yan. Sige tabi. Ang sa kuyang numero sa Globe 0961 759 sa Smart 0961-759-0888. Yan. 0961-759-0888. Smart yan. Sa Globe, 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Yan. Maray na aga man tabi, Sir Nong na kuan Sir Nong na imbudo dyan sa dampa ni Nong buda sa Nong's Meetup. Yan. Marinaga, kumpadreng Noel Manalo. Siguro pa di dyan ka nagpractice sa dampa ni Nong. Ay okay dyan sa dampa ni Nong tabi, kumpadreng Noel na Manalo. Dyan sa kuan, may traffic light sa Taho and Alternate Road. Mga seafoods, gulay, tabi. Pwerte yan dyan ha. Sige. Maray na agaman dyan sa Ligaw. Attendance na tabi kay Shandy. Okay. Taod-taod. Mag-restore kita. Dakol-dakol. Ang mga dapat pa niya itong ilaog. Digdi sa programa. May kontakon lang kitang unang persona. Tibaan lamang available sa programa ha. Padingnal, ibuhi mo na na yan na nagkakapirang mga hanap buhay. Go ahead. Pulangi, one town, one people, madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman, iboto. Numero 2 sa Malota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patrabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people, madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman, iboto. Numero 2 sa Malota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan. Sa banwang ginubatan ng amigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo. Sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng matinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Fernand Imperial, Fernand Imperial, subok na at maaasahan. Kay Fernand Imperial, kay Fernand Imperial, wag po sana nating kalimutan.
mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kaidto, kung ano ang ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sagkot processing as in marketing, pigtutukdo, negosyante na ako ngunyan. Ang target na para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po. Sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magigimibo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Pagkatapos sa duty, After all days office. Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Nagkakaisa na ang sambayanan. Ibalik ang mabait, ibalik ang magaling. JV Ejercito. JV good, JV good. Para sa bayan. marami pa tayong good na magagawa. JV is the good one. JV Ejercito, ibalik ang The Good One sa Senado, number 22 sa balota. Political advertisement paid for and by Joseph Victor Ejercito, 1 Ibuna Street, Barangay Little Baguio, San Juan City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. Yeah. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuyay na nagsiserve. Buong pagkaituin ng si Rolly Rosal. Ang segundo distrito, pinadabal ng maray. Itama ang presyo ng baybay sa albay. Dakul na naginibo, dakul pang magigibo. Rolly, Rolly, Rosal sa pag-asenso. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babae, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpausog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud sa iyang tinutukan. Lying in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kag turismo. Ang bigas pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño. Sa dati sana. Para sa Banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas maliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang Banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatawo. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko.
Giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas. Numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Pirang mahalagang pagramdum hali sa COMELEC. Do not overvote. Dae po pwedeng masala, ninhulita sa rong balota, sa naman pwede sa kada sarong botante. Dae po kamong malipat bumoto nin party list na nakalaag po sa likod kan sa indong balota. I-check po nindo ang sa idong voter receipt. Kung igwang sala, ipaaram tulos sa electoral board. Ako po si Chairman Saidamin Pangarungan. Inaanyayahan namin kayo na bumoto ng maaga. Pag maaga, iwas abala. Salamat po. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Sa aking mga kababayan, sa Mayo 9 ay gaganapin ang isa sa pinakamahalagang halalan sa ating kasaysayan. Kailangan natin makiisa sa halalan. Ito'y sagrado nating pananagutan sa ating bayan sapagkat isang mahalagang sangkapito ng proseso ng ating paghuhusga kung sino ang mamumuno pagkaraan ng pilihan. Sa darating na Mayo 9 ay kailangan din po natin maging mapagbantay sa ating mga boto. Protektahan po natin ang ating naging desisyon at huwag po nating hayaan na ito'y muling nakawin sa atin. Maraming salamat at huwag po nating makakalimutan na sumunod pa rin sa mga health protocol at nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balota. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara, silensyo, pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sana kaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto, 9:30. An oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Sige po mga tugang diretso nakitakan sa tuyang programa ngunyan pong pagkaaga sa Tingog kan Banwaan. Good morning dyan sa tuya man na mga paradangog sa probinsya nin Catanduanes ha. Maray na aga tabi sa Indonesia lalo dyan sa sakuyang mga kababayan man sa Karamuran. So lupa akong tinubuan dyan sa Catanduanes. Maray na aga sa Indo. Kumusta dyan sa Gabos na sa tuya man na mga paraantabay po sa DC
GB standby muna all units ta may pigapudan kita tibad lamang makahugot kita ni na mga istorya, mga reaksyon sa mga pangyari di sa satuyang palibot sa probinsya nin Albay. Standby muna, Luwens. We're connecting sa napuputol ang signal. Ilingon ta, napuputol ang sa tuyang connection ha. Yung sa smart, ganun ba talaga paminsan ng smart? Paminsan minakring tapos putol. Yan, nagring tabi. Sige, sandali muna. Ibad lamang makang kita ma-accommodar yan sa tuyang pinakisuyuan mo yan, tibad lamang hugot kita ning informasyon. Okay, standby all units tabi. Na-contact niya to si Itay Kong Nando Gonzales kan 3rd District of Albay, dating gobernador, dating congressman, para po sa nagkakapirang mga informasyones na dapat man niya itong maisihan kan publiko, pigharapot. Kong Nando, Itay Nando, maray na aga tabi. Si Pio po kan DCGB. Yes, good morning, Pio. Good morning, everyone. Opo, salamat sa oras sa pag-taken sa mo yung call tabi. Itay Nando, Kong Nando, recently si Kong Didi kan 3rd District in public paluwas siya kan sa iyang mensahe, statement supporting the bid for governorship kandidatura ni Mayor Noel Rosal. Kamo po, what's your take on it tabi, Kong Nando tabi? Go ahead po. Well, that's a decision Didi has made, and I think it is a wise decision. And of course, I've considered it very well. Sa paghiling ko, tama sa decision ni Didi. Alam mo si Didi baga, responsable man na tao, na ang motibo niya, progress. Ang motibo niya, countryside development. Ang motibo niya, economics. Pareho ang kanon nila ni Mayor Rosal. Magkakatimor talaga sindaki magayunon. So I think ito sa wise move by Kong Didi to select Mayor Rosal as his candidate for governor. Ayun, opo. So the meat and the bottom line of it is itong sa mga naunambitan mong kwalifikasyones, economics wise, and itong programa ni gobyerno tabi na na-consider ni Kong Didi. That's why you are respecting that political decision of Kong Didi tabi, Itay Nando. Ano po, Pio? Opo. So ang kumbaga ang laman ka itong decision ni Kong Didi, economics wise and platform of governance wise, iyo to konsiderasyones na pigre-respetar mo man, and you duly respect ining decision ni Didi politically tabi. Yes, it is a good decision for what he believes is the best interest of the 3rd District. Because especially that he wants to develop the urban centers. Alam mo si Didi very concentrated on countryside development. So now Didi is aside from countryside development, lalo na in Taranuman in agriculture, he wants now to concentrate also on the economic development. And the way to do that is to improve the economic conditions in the urban centers of the 3rd District. And the best person that he can help him there is the expert, is the knowledgeable person on these matters, and proven beyond any doubt that he is a capable person who can definitely improve and further the economic upliftment and the economic development of the urban centers. And that is why Didi is very strong towards Mayor Rosal, because he intends to work closely with Mayor in the development of the urban centers, like what Mayor did in Legazpi and what we are doing here in Ligao. He wants to do it in all the municipalities.
kaya po niya ng katabang, kaya po niya ng magayon na kapartner digdi. And siguro sa hiling ni Kong Didi, Mayor Rosal is the best partner for this matter. Iyon, opo. So, does it necessarily mean, Tabi Itay Nando, kung nando na you and Kong Didi will be in unison with this, kumbaga, paghiling, as in paninindogan, Tabi, kung nando? Hindi kami magpupaga ni Didi, never what will happen. So, whatever the decision is Didi, because it involves the development of the district, which is primary for the interest of the 3rd district, I have to go along with him. Iyan ang best judgment ni Didi. I cannot question his judgment. Ako, ligaw lang ako. But siya, 3rd district, he's the congressman. And he has studied this very well. And if he has made a decision to support Mayor Rosal, means that he knows that Mayor Rosal has the capabilities and the orientation to be able to work with him together for the 3rd district of Albay. Ako, since I was a congressman here, I understand what Didi is trying to do. And I understand the position that he's taking. That is why I cannot contradict him on this matter. Ayun. Okay. So napakaliwanag po, Tabi Kong Nando, Itay Nando, yung man sana nang gustong madangog ka na bilog na probinsya ng Albay, lalong-lalo na dyan sa tercer distrito, kunigwa ka pong pangapunan na this is just a political exercise na dahil kita mag out of bounds, Tabi, and pirilian sa naman ini na sumatrangkilo sa naman. Go ahead po. No, Pio. This matter is a matter of choice. Kasi alam mo, Pio, in politics, Pio, people have a right to change their minds. People have a right to change their choice of candidates at any moment they want, as long as they think that it is for the best interest of themselves and for the communities and for the place where they live. So, changing of the minds is not, kasi, piko ko yan hindi, pig-relate ninda, ang pag-change of mind ng sarong tao, pagka-traidor, that has nothing to do. Ang pagka-traidor, ibang klase yan. Ako man sa politika, a person who has indicated that he likes this candidate, but later on changes his mind because he believes that the other candidate is better, that he can do better after analyzing the situation. So he changed his mind. So what's wrong with that? Then they will be branded already as traitor. Anong trinaidoran mo? You did not betray anybody. You did not do anything that is betrayal to anyone. The only did was change your mind. So the voters should not be, or leaders should not be castigated by calling them traitors because they have changed their mind, because it is their right to change their mind, because it is their right to be able to select the best possible persons that they believe will be good for themselves, their families, their communities, and even in their country. Okay. Kaya anong maraot yan na nag-change of mind ka? Traidor ka na nga yata. Traidor ngayon eh. Nag-kwan. Yata sa traidor. Para nag-change of mind, which is allowed. Kaya, iba ito na may kalaban ka sa nasyon mo, your country, you're fighting for your country, and you betray your country to help another country. That is a betrayal. But when you're switching from one candidate to another because you believe that your first choice was not good enough and that your second choice is a better judgment than your first choice. So that's a changing of the mind for the best interest of yourself. So what's wrong with that, Pio? So I don't see anyone accusing Didi of betraying anyone because he has never done that. He's never done. The only thing Didi has done was look and analyze and see that who is the best person that he can work with. And he believes that it is Mayor Rosal who can give him the best support in the 3rd district of Albay for the plans of development and an overall basis, agriculture, social justice, social services, and economic development. Yun, that is the only thing they are Pio. Opo. Sige, Tabi Itay Nando, and well taken, and salamat ang gabos, Tabi, nadangog, naliwanagan man so sa Indo man na lado, and that's the purpose na kaipuhan ang sa tuyang mga kaimanwa na informaran
kan gabos na dapat na maisiyan for them to have a wise decision. Salamat Itay Nando, Kung Nando. God bless Tabi, and thank you so much, Tabi. Thank you very much, Pio. And I want to thank all the listeners for having taken out the time to listen to my explanation. And I hope that this is purely of the best interest and purely for the betterment of our province, our houses, our families, our friends. Thank you very much, Pio. Thank you so much, and mabuhay Tabi ka mo. Mga tugang si Congressman Itay Nando Gonzales po kan 3rd District of Albay, former governor, former representative man po kan 3rd District of Albay sa satuyang pakipag-ulay ngayon pong pagkaaga, and yan po nadangugtaan sa iyang mga pahayag, and we live as it is, and all the best po sa gabos na lado. Yan, sige Tabi, sandali may bisita kita, si Kwan. Uy, so sa tuyang pag-iri mo na tayo di pabayaan. Standby muna, Luwens. Tawan tayo ng pagkakataon, sa tuya na, nako, bisita tadig di. Our very own, taga-PBN ini. Yung pilditan niya, pakikon Tabi, Chard. Yan, your honor, Tabi. Mga tugang influence and blood, numero G sa balota, sa Banwang Daraga para konsihal, trabahador, bukon reklamador, Kuya Chap, Julius Manahan. Salamat. Welcome, Kuya Chap. Salamat sa caption na yan. Hali yan sa imo. Trabador, bakong reklamador. Thank you, Papa Pio. Thank you, DCGB, sa all-out pulling support sa sakuyang kandidatura ko niya na 2022 elections. Opo, nahiling ko duman sa imong personal na account sa Facebook. Nagpasalamat ka na. At at this point in time, I do fairly believe, siguro ikamanaan mga tao, igwan ng desisyon sa indang kumbaga napulsuhan naninda. Napulsuhan naninda. And we are here to respect that. And magayon sa imong effort na nagpapasalamat ka na Tabi. Apo. And I'm giving you all the time. Makakonektar giraray sa mga taga-Daraga. Go ahead, Tabi. Yes, yun nga po. Ang mensahe ko, basahon ko na lang ini para dire-diretso na. Sabi ko, patapos na po ang campaign period. Tanggapin niyo po ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta at tumutulong na para maisulong ang aking adikain at kandidatura. Dakulon po kaya Papa P ang nagtatarabang sa kuya. Ito sa mga midbid ko, sa mga aram ko nagtatabang, pero mas dakul, so day ko aram na nagtatarabang para ng sinda, nagsusuporta. Mas marami yun. Okay, siguro dahil na rin sa pagparapagapudan ko kaito kang nasa on-air pa kami sa radyo. Ito sa naging effect. Ngunyan, sa Banwang Daraga, sa konsehal po ako, to all of you, kapwa ko Daragenyos, salamat po sa inyong mga votes, if ever. Sa May 9, sama-sama po tayong, ini po ang talagang daradara ko na, sa padagos kong, halimbawa, makalawag ako dyan as konsehal, ini na po ang dara ko sa Uswag Daragang Magayon. Sa padagos, ibahanin da ako sa padagos sa pag-uswag ang Daragang Magayon. Papa P. Yan, opo. Now at this point in time, dahil na kita ma-dual duman sa mga plataformas nasa rumsum na yan. Iyo po. Duwa na lang nakaputan, Yes. Kung manggana ka, what would be your level of cooperation sa administrasyon? Yes. And kung mapierdi ka, o kaya duman sa panggana ng sa panggagana, what would be your level of cooperation sa administrasyon? Okay. And how would you reach out duman sa mga nagkapirde? Alright. And either way around naman, kung mapierdi ka, habutang mangyari yan, what would be your level naman of cooperation duman sa mga manggagana, lalo na sa makaput kan administrasyon? Go ahead, Tabi. Yes, thank you, Papa P. Whoever wins sa Daraga, sa mayor, sa vice mayor, sigurado na si VM Junji, no? Sa mga konsehal, whoever wins, lalo na sa mayor, yaon po ang 200% support ko. Okay? And pag nanggana ako, syempre nasa konseho na, asahan po ninda ang sakuyang full cooperation, collaboration, and consolidation sa kapwa ko mga konsehal. Permi po akong makikipagtabangan. Okay? Mabusising ma-examine kan mga issues na saradit to the details para ma-deliver sa mga constituents sa Daraga ang pinaka-best na solution or remedies or programs and platforms na pwede nating gamitin. Okay? Pero kung kinakaipuhan na usually may nagka-crop out dyan na mga issues na medyo bako man magayon.
Asahan po nindo na bako man ako permi mauyon. Kung kaipuhan magkontra, kaipuhan tang kontrahon. Pero sa pagkontrang iyan, ang gusto ko lang, maliwanagan ako. Kung nga tata, di ako nag-uyon. Now, kung umabot sa point na sa pagkontra ko, na na-convince ninda ako, itong desisyon na ito, na magkakaigwa kami, i-implement ko ito o sasabayan ko ito as if proposed issue ko man or program ko ito para sa konseho. Ganun lang ako. Makontra ako kung kinakaipuhan, pero asahan po ninda ang full support. Ang bottom line kay Digdi Papa P, nagkandidato ako, nagdalagan ako para sa Banwang Daraga. Bako sa sakuyang personal na interest. So, yun nga, expect 100% good, full deliberation para sa kapakanan kan mga Daragenyos. Now, halimbawa, data pighagad ba gano? Kaya nga ni nagdesider kitang manggana. What if they've chosen someone na mas kapable na sa isip ninda? Ano man sa ibang magiging level of support sa makaput kan na pwesto? Just the same, win or lose, I will support whoever wins, especially the mayor, sa executive, and the legislative group. Kung hagado nindaan sa kuyang tabang and specialty, pag-abot kang panahon, taos puso ko pong itatawi yan. Okay. So kung halimbawa itap kita kang Office of the Mayor, I will go for it. Kasi before pa ako nagkandidato, before pa man ako nag-file kang candidacy ko Papa P, talagang nagtatabang na ako. Nasa likod lang ako kan LGU. Especially dun sa programs kang, sabi ko na nga ni, mga siklista sa sports and development. Yaw na po ako dyan dati pa. Sa mga dai mo naabot na lugares, personas, tatawan ta kang pagkakataon na sinsa sa imo pang mensahe of all the privileges. Go ahead, Thank you Papa P. Sa gabos pong areas kang Daraga, mga barangays na dai ko naabot, kasi halos naabot ko man gabos, sabihon tang mga 80% or 70%, pero igong mga 30% na data na naabot dahil sa kakulangan kay oras. Ako po nakikiulay sa Indo na dahil man gayon nakikimahera. Naghahagad po ako ng tabang na sana kung sa Indong buot na uuyunan nindo ako, tabangan po nindo akong makalaog sa konseho kang Daraga. Hagad ko po ang sa Indong boto sa maabot na Lunes. And sa mga maboroto man po sa ko, thank you talaga. Salamat po. Anong numero ka sa balota tabi? Okay, sa balota po, famous kaya ako masyado duman sa word na buliskiti. Yan. And si Kuya Chap. So, dahil po paghanapan ito, number 10, numero G sa balota, Manahan, mailing mo lang dyan, na Manahan lang po. Manahan Julius. Kagaya ng lagi kong sinasabi, Papa P, sa mga tribuna, kung mabotong presidente, yaon dyan si Ma'am Lenny, numero G, mababa ka mo sa gabos sa kandidato. Pag-abot sa konsihal, sa pinakaibaba, bago mag-party list sa likod, yaon dyan sa konsihal, sa Daraga, Manahan para konsihal. Numero 10. Numero 10. Okay, padingnal, maki-ready. So, kani Kuya Chap, Manahan ha, numero 10 Yes. sa balota, Daraga konsihal, numero 10 sa balota, Kuya Chap, Julius Manahan. Yes po. Salamat and good luck. All the best. Papa P, salamat. Okay, likewise. Pusong pasasalamat sa inyo, Gabos. And God bless you. Kay Ma'am Brenda, kay Sir Nonoy, and Gabos na yaon digdi sa PBN, DCGB, and DWGB. Thank you po. Salamat po. All the best. Kuya Julius Manahan, numero 10 sa balota, Kagawad sa Daraga. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, broadcaster, Daragenyo, ulay nang nagataong kaugman asin serbisyo sa inyo sa radyo. Nagamawot po akong ipadagos ang serbisyo publikong ini sa paagi san konseho sa Banwang Daraga. Let me lead you and empower you, Banwang Daraga. Pagura ka mo binago, ura man tabi magabago. Julius Kuya Chap Manahan, numero 10 sa balota para konsehal sa Daraga. Sa malamig Sa malamig Sa malamig Sa malamig Sa malamig Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Glenn Casulya, para konsehal sa siyudad nin Legazpi. Glenn Casulya, numero 11, sa Balota. Kaidto, kung ano an ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sagkot processing as in marketing, pigtutukdo, negosyante na ako ngunyan. Ang target ta para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po, sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magigimibo. Number 10 sa Balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok, ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Para board member kang segundo distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa Balota. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kaidto, kung ano an ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sagkot processing as in marketing, pigtutukdo, negosyante na ako ngunyan. Ang target ta para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po, sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magigimibo. Number 10 sa Balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Narito na ang party list na aasahan nyo. Kasama ninyo kung ano man ang kailangan nyo. Barangay health workers lang, tanging kakampi nyo. Sila ay patuloy na maglilingkod sa inyo. Kahit kaano man ang hirap ay kasama nyo. Layunin nila, tulungan bawat Pilipino. Karamay ninyo sa mga magagandang plano. Serbisyong tapat ang ihahatid sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, kami ay kasama nyo.
Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauan nin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tulay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Yeah, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yeah, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano Mall. Yes, Shano Mall. Yes, Shano. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kaya board member, oto'y ilagay. Share support at walang kabantay. Bawat oras siyang maaasahan. Di niya tayo pababayaan. Kaya kay Montaliana, kaya kay Montaliana, kaya kay Montaliana, kaya kay Montaliana. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added Sweetened with Stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go! Angat Pinoy, ang sapuya katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan, mga senior citizen. PWD, OFW, kasurug asin mataba. Number 71, di na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy.
Angat Pinoy Party List number 71 sa balota. Angat Pinoy. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. Mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vicecob Grex Lagman na. Kung sa balota siya, iwag iboto ta. Tukang kay Grex Lagman kita. Pandabaang para sira ang para uma, ang para gunting karpentero, driver la bandera, para padyak, para lati ang para kopra, mga senior malnutrition o single parents ka pa. Si Vicecob Grex Lagman botohan, sa padagusta progreso asin sa kauswagan. Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City; Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City; kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Sa satuyang padabang manito, iboto para Mayor Joshua Maridaep. Mga programa pang salud na itao, pati pang senior citizens, asin ka, jovenes, saan man ito, nag-asenso sa liderato mo, sa pagpanaba mo, asin tunay na serbisyo, ika ang pag-asa, masasarigan, laomon sa mong suporta, asin tiwala. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pay! Paano na nga ni magboto sa party list? Simple man siya na. Magduman ka sa listahan kan mga party list. Hanapon mo ang hugis itlog, kataid kang numero 18. Asin luway-luway mong isi. Numero 18? Iyo, basta tandaan mo. Sa rusanaan pipilion mo. Dahil pwede ang 2 o 3. Dapat numero 18 sana. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Numero 18 sa balota. This political ads paid for by ang Bicol Party List. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. How are you, Legazpi? Narito, Alex Jau, ang idol natin. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legazpeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legazpeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Kaya sigurado with Idol Alex
Jao, Legaspi will be fine. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Paano kung malinis ating gobyerno? At bilihin kaya na ang presyo. Gaan ang buhay. Escudero, sigurado. Sigurado may direksyon. Sigurado may solusyon. Escudero, sigurado. Cheese Escudero number 25 sa balota. Numero 25 sa balota. Iboto, Senator Cheese Escudero. This political ad is sponsored by TRCC for Senator Cheese Escudero. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones na siya nahahaadit sa hababang bilang kan mga pribadong eskwelahan na nagkakaigwanin face-to-face classes. Asin sinabi na dipisil konbenseron ang mga ini na magwelta sa in-person mode of learning. Sa iyang sinabi na haros nasa 16,000 pasanang pribadong eskwelahan ang nagkakaigwanin face-to-face classes na minarepresentar sana ni 5.47%. Harayo pa ini sa bilang kan mga eskwelas publikas na nagkakaigwanin in-person classes na nasa 25,666 o 68 mga eskwelahan o katumbas ng 56.8% ang total na bilang kan pampublikong eskwelahan sa interong nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. DZGB Flash Report. Standby all units digdi sa second asin sa first district. May flash report mo na kita duman sa tercer distrito kan Albay. DZGB Flash Report. Bading Jim, location, what's happening? Yes, okay. Panahiyang kita mo niyan digdi sa bypass road sa Banuan kan Kamalik sa Kurbada. Kirangay ang nakakasa. Kirangay po yun eh. Bypass. Bypass road ng Kirangay. Kirangay. So, igwanin na motorsiklong balandra digdi sa gilid kan pinamputabi pa rin sa
hali sa gilid, nakakuha na ini, nayaw na sa gutter, sidewalk na, anong motor ini, na nagbiglang nag-U-turn, so truck dahil nag-signal, sinakop sa kaining motor na hali sa daraga. Ang plate number kay ni 448 EBB. 448 EBB. Double B, EBB. Echo Bravo. Kopya. Pula, dahil anong motor ini? Ngunyan, may magkasugno ini na mag-ina ini, dali dahil ning daraga, nakabulok kung digdi sa nahulog digdi sa kali na pinagkuwarihan. So driver, so lalaki. Pagkatapos, so ina niya, nakabarabad man digdi, mga tulong metro ang distansya, si Blaga na sinda, pag-una ko, Diyos ko, namartaw yan na digdi sa ambulansya. In-interview ko na lang na tabi pa di so lalaki, tanganing madangog kan mga taga-antabay, mga taga-ginubatan ining lalaki dahil conscious man ining lalaki, kaso sa impact, dahil man akong nahiling na dugo, lanugay din lawas ka ni. Itong ina, data nakakuha na sa ambulansya, iyon nagahangos, pero may mga dugo siya sa kamot. Dangogon tatabi pa din, ining intervista niya to, digdi sa biktima, sa driver, Ano po nga nino? Mark Lawrence Oligino po. Ha? Mark Lawrence Oligino. Sino mo? Mama ko po. Mark Lawrence Oligino. Uliton tatabi pa rin. Tanganing makakwaso mga kapamilya kayo eh. Lorena Oligino. Ano nangyari sino? Sandali, uliton i-rewind kong data pa rin. Ano po nga nino? Mark Lawrence Oligino po. Ha? Mark Lawrence Oligino. Sino mo? Mama ko po. Ano nga? Lorena Oligino. Ano nangyari sino? Speed on mag-U-turn sa dump truck, sir. Nasa gilid na kami, nakot pa. Sir, kamali. Hali kaming daraga. Going to say, Binabata. Batbat po. Batbat. Okay, so sa'yo na sa truck. Yun siya. Nag-U-turn sa truck. Sila ba na? Di sa payo. Sa payo? May nag-signal? May signal ka, so mas speedon siya. Dahil siya nagiling sa... Mayroong minuto na kamalik din na nalaman niyo mo na? Nakatulbo ka mo dito sa gilid? Okay, kumusta ka ka? Dahil na nakakataram initabi pa rin so yapot na ito sa kamugtakat nagkiro. Si Uni kagawad po ka mang? Ay ano ka? HW. Yun na nagmakulog tabi pa rin. Nagkapirang minuto man gayo do, mga 30 minutos man gayo. Mga 30 minutos na nakabulag ta. May niton pagkatabi pati pa rin. So ina niya nakabulukon. So lalaki nakatigayan. Pag-una ko nakapirong ka sa bago. Pag-una ko Diyos ko sabi ko iba binalikan sa tulos. Maray nga nining ano po pangalan na? Alice Binondo po. Alice Binondo. Paano man pinagpapayungan na sa niya inita mayra ko nun man napabalad na maray habang nagalat ka ng ambulansya. Anyway, yaw nang unya digdi sa ambulansya. So mga pirang minuto sa pag-una, 30 minutos. Mga 30 minutos bago nagabot sa ambulansya. So thank you so much po. Barangay Health Worker po. Health Worker, okay. Barangay. Thank you so much po. So sa pagmakulog. Okay, so yan natabi pa din. Abangan na lang dyan ay dadarahon na sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital and pinag-assistira na inikan mga membros kan Kamalig PNP. Inda kung sa truck hain na, nawara na ako. Yung ni kumpadreng Jimmy, ang sa tuyang ihapot, kung hain na sa truck ka, napipicture out ko, ining nakamotor, hali digdi sa daraga, pasiring sa 3rd District, igwaning na nag-U-turn na truck, sinakubsinda, over? Tapos kurbada pati supposed to be, paminor sinda, kundi dahil man sinda nagpipinsar, na mataririk ito, ma-U-turn so nadalaganon ko yung pulis, kung hain na sa truck. Baka kung nakapasisyon sa kwan? Hain na sila sa truck. Ano po yung truck? Ando sa police station. Sa police station na yung driver po, doon din. Okay, so bigla lang nag-U-turn?
Opo. Thank you so much, sir. Thank you. Okay, yan na tabi pa din. So biglang nag-U-turn kumpadreng Jimmy no tiba adyaon sa blind spot. So nakamotor kahirap man ano. Oo. So Mario Joseph, okay sige. Oo. So, yun agyan niya to digdingon niya bata grabing init baga. Yes. Pasalamatan tama nitong BHW na nagkuan digdi dahil nabutang gabi napapayungan habang naghalat ka na ambulansya. So dumana pasiring na diyan sa kuan sa BRTTH and so motor kinarga na digdi sa mobil pasiring naman naman sa police headquarter. Roger. Okay, so yan at least nakuha na niya to so mga pangaran ka tong biktima tagabatbat na ginubatan kung nakantabay diyan proceed na sila naman sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Jimmy na salita. Padi sa pangarang kalalaki. Dahil ko na nakuha palita, bigla ko, dahil man ako nagsurat na. Sige. Okay, madali lang. Ulitin tagtangan ng mga kuwan kami panin eh. Ano po nga? Mark Lawrence Olikino po. Mark Lawrence Olikino. Lorena Olikino Suina. Sige. Okay, so yan tabi pa din. Alidigdi sa bypass road. Kamaling Albay, Kirangay area. Jimmy na salita din si Jimmy News. Exclusive. DZGB Flash Report. Yan tabi mga imbelto sa aksidente si Mark Lawrence Olikino buda sa iyang mama na si Lorena Olikino. So yan ipigdalagan po sa BRTTH pero conscious man nagaangos man and so si Mark dai man na gulpi nakahurong pangalan ni Pading Jimmy. Ingat lang ang sabi nag-U-turn bigla so truck and kung sa tuyang maihimaner kung nag-U-turn di nagsusunudan gayud sa duwa biglang nag-U-turn so truck nadali sa motor. DZGB Flash Report. Alas 10:19 nasa linya si Luens dagdagantan mga istorya diyan sa palibot. Luens, good morning, go ahead. Yes, salamat abi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pa man na bareta sinupalpal ni National Economic and Development Authority o NED Region 5 Regional Director Agnes Espinas Tolentino ang mga nagpapalakop na warang naitatabang kuno ang mga cash for work assistance sa temporary employment program kan gobyerno asin nagagamit sa naini sa politika. Ini makalihis na ipag-unambitan sa DCGB News ni Tolentino na bakuban ini maraot na nakakatabang pangani daw ini para magkaigwanin trabaho asin masustiniran ang pangangaipo sa rual daw lalo ngunya nagrabe ang tios asin krisis dahilan kan pandemyang COVID-19 ang pangapuda ni Tolentino dahil ini pagtawanin Malaysia dahilan taan mga nakakatabang dapat nang suportaran kabdang kampahayag ni Tolentino. Yung capacity ng isang individual para ma-meet yung kanilang needs. No? So, yung dati, kung wala naman talaga silang income, so somehow nabibigyan sila ng nakakapacity sila. Ibig sabihin, nakakakuha sila ng pera to provide for the needs of their family. So somehow, of course, it helps. Kasi kung dating wala ka namang nakukuha, at least ngayon, you're getting something from the government, part of the assistance from the government. Tapos pag ikaw may pera ka, bibili ka. So, magkukonsume ka. So, pag may consumption, syempre, bibili ng produkto ng certain products or services na avail sila kasi may pera sila. Natutulungan din yung mga nagpo-produce din ng mga goods na yon. Syempre, pag may bumibili, may demand, magkukontinue yung production. So, ganyan yung cycle niyan eh. So, pag ang tao may pera, may pambili, makakatulong yan sa production. So, hindi ko naman pwede sabihin na hindi nakakatulong din itong tupad. Otherwise, the government would not pursue these programs, di ba? So, it helps. As to, kung quantify mo lang kung gaano ka laki yung tulong, but that one would have to do some statistical analysis, of course. Si Regional Director Agnes Espinas Tolentino ng National Economic and Development Authority Bicol na kinaraman sa siring na bagay. Roger! Yan tabi, Sir Pio, mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po, si Luens Pursi Barcel. Salamat, Luens! Sa istorya hali dyan sa National Economic Development Authority. Dyan man kita sa location man ni Ans Nagalero. Isihuntaan informasyon. Nabitbit ni Ans. Ans, good morning. Go ahead. Naputol si Ans. Ayusin mo na ang linya. Standby mo na Ans sa imo dyan na location.
at kinokonektar kan sa tayong mga parantabay. Good morning palantabi dyan kay Sir Edsel Guerrero sa Macapa Corporation. Budak kay Chu Henry, budak kay Cha Tit Guerrero ha. Maray na aga tabi sa inyo. Siyempre sa Daraga kay Sir Ato Lim, good morning. Budak sa pamilya kay Alcalde Vic Perete, budak kay Mayor John G. Hausian. Maray na aga tabi sa inyo dyan. Sa Katanduanes man sa Bagong Timpla, sa grupo na Rago Boboy nakuha. Da Vice Mayor kay Vice Governor Boste nakuha. Maray na aga tabi sa indo. Nasa linya na si Ans. Okay ng location, ang connection. Ans, go. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, 14 mga persons deprived of liberty o PDL and matutugutan na magboto ngunyan sa luwas kan na presinto ninda o hindi sa Albay Provincial Jail. Inian kinonfirmar sa DCGP News ngunyan na pagkaaga ni retired Colonel Asin Provincial Jail Warden na Joe Capinpin kung sa ining 14 PDL iyo anigwanin opisyal na court order para magboto sa luwas kan presinto kay didi sa fasilidad ninda sa Albay Provincial Jail. Sigon kay Kapinpin, mahigot ang seguridad ni papasunod ninda sa pag-escort kan mga ini sa mga bobotohan nindang election precinct sa maabot na Mayo 9, 2022. Ipinaliwanag man ni Kapinpin na ang rason ko na hibabasan ang bilang kan mga PDLs na matutugutan magboto iyon dahilan saan nagkapira kay ni deactivated na dahilan siya din nakaboto sa laog kan duwang sunod na eleksyon. As in ang nagkapira mismong nagmanifestar nahabo ninda o kay update sinda maboto ngunya na papaabot na eleksyon 2022. Siniguro ni Kapinpin na talagang babantayan ninda maximum security ang ipapautob sa siring na bagay tangani na malikayan man na may makadulag o kung ano pa man na emerhensyang mangyari sa pagboto kan mga PDL sa luwas kan sa indang pasilidad. Tabi Sir Pio ang informasyon with Boy Ans Galero, DCG. Kalabat man an sa istorya kasabay si Boy. Ali dyan sa Albay Provincial Jail. Mga PDLs na ma-exercise man kan sa indang diretso sa Suprihiyo. Diretso magboto. First District kita, kumpadreng Jomar, what's happening man? Go ahead. Salamat pa rin Pio, taga Syudad Cantabaco, ang pinakaprimerong babae na Regional Fisher Folk Director kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ini sa kapagkatauhan ni Imelda Belda, ang chairman kan City Pharmacy digdi sa Syudad Cantabaco. Sa pagkikipag-ulay kan DCGB News, sinabi ni Madam Belda na sarong bulan siya matukaw bilang Regional Director kan BIFAR, representante kan Fisher Fox. May mga patakaran palantabi o programang BIFAR susug kay Madam Imelda Belda na sa kada bulan ng Mayo ang Regional Director sa kunsain sa ngunyan na taon yung ani si Mr. Nelson Bien iyo ang minababa kisarong bulan, then isasalida dyan ang napili sa bilog na region na iuunan magtukaw bilang Regional Director. Yan. Ali duman sa Fisher Fox, masakat siya bilang Regional Director. Iyo ang trabaho niya. So, Regional Director, duman ang una siya sa baba, maglibot-libot kung sain-sain na mga lugar. So, mamalakaya, kumbaga, manira-sira mo na. Oo. So, kay Belda na magtatrabaho siya sa posisyon na ini sa bilog na bulan na Mayo, kung saan kulpi ang obligasyon na kaipuhan niyang gibuhon and puwera kan paglilibot niya sa iba-ibang mga lugar sa bilog na Region Bicol. Arog kan sa mga opisina man kan mga lokal na mga parasira, mga fish funds na mga programa na pigsusuporta ng Kanbipar asin pakipag-olay sa mga opisyalis kan ibang ahensya kan gobyerno, puwera kayan an saro pa sa magiging trabaho niya, iyuan i-monitor ng gaan ang mga pangyayari man duman sa baba, tangani na maisangat niya sa regional level kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Maugma si Marami Imelda Belda na pagsasabi na dakulang onra na ang sarong babae na arog niya iyuan mapili sa bilog na Bicol Region na mag-serve sa laog nin sarong bulan bilang BIFAR Bicol first woman Regional Fisher Fox Director. Sa iyang sinabi o pangapudan sa
mga iba man na mga babae na mga parasira na dakula ini na sa empowerment sa mga kababaihan, and maugma siya. Grabe ang honra niya na may representar, may piling nan sarong babae pwedeng magkapot nin halangkaw na posisyon sa mga opisina kan gobyerno. Pagapudan niya sa mga parasira na magparehistro, magbali sa mga organisasyon, tangani na maka-resibisinda kan mga programang pinagtatao kang gobyerno. Okay. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Ali dyan sa tabako. Sige. Now, duman sa mga nagharapot sa party list. Siyempre, numero 18 pa ding nald. Yan, ako Bicol. So pagboto po sa party list, sa likod yan kang balota. Hanapon nindo. So, grupo duman kan mga party list. Sa likod kan balota. Hanapon numero 18, ako Bicol. Saro sana ang pagboto dapat sa party list. Day magboto ning 2, day magboto ning 3. Saro sana numero 18 sa ako Bicol. Yan. Good morning dyan kay Pading Nil Luna Montalyana sa Daraga. Sa tuya man na kumpadre, and the ever able kapable segundo distrito po yan kan Albay, Pading Nil Luna Montalyana, Sanggunian Panlalawigan, numero 5 man yan sa balota. Haloy nang nagserbi, garantisado po yan, nagakapot ng mga sensitibong posisyon diyan sa Sanggunian Sanggunian Panlalawigan kan Albay, subok na sa serbisyo yan. Ganbanwaan. Kumpadreng Nil Luna Montalyana. Sige po. Sa pangarap po kang bilog na tropa, naglalaom kami na natawan min naman kamo nin serbisyo sa abot kan sa buhay makakaya sa presenteng semana. Happy weekend po. Sa tuyang pangapudan sa publiko sa Lunes, sa mga maabot na daw oras, please trust the process kan eleksyon. And eleksyon lang ini. Di kita mag-iriwal. Kaya nga na eleksyon, taigo kitang pribileyo na magpili and irespetar kung sisay an ipinagpili kan kapwa niya to. Alamat amang Diyos an magbantay. Happy weekend! Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly.